Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Social mediar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr muhalikin báiyain ókkol, murubbi ókkol bicí lot fa zar. Toi onorá Arkan Rohingya Salvation Armyre support nogoilleyó, onorá muhalikin nogoijjó, gali gulas nogoijjó. Onorár muhalikinor duara, gali gulas gorónor duara koumor ham fissá zargói. Koumor hamolla, koumor hamoré zentú, ze zentú faro entú muúmikká loi zaibálla kucíc goró. Onorá ze jomatoré support goró, jomatoré goró, kintu onorá dua goró Arkanor zobinolla. Hókkor uore zeduggún báiyain de jane male kurban diyóre ham gorér, raitolla bóliyóre, añárar azadilla bóliyóre, tarálla dua goró. Faille ze zentú faro entú jane male modot goró báiyain. Toi onorár decór yadgiri nouçé né, decór monot nouçé né, baár decór mazé zedún báiyain asó, edún bekkúnottú decór yadgiri goró, decór monot goró. Ó báiyain, añárar dec yián bicí, hoité bicí Arkanor zobinor mazé borkot asé, Allar rahámot asé. Bosóror mazé 2 mac, 3 mac duk gorí baade bosór thiya boiçá hái fare zobin yiánor mazé. Allaye endilla rahámot ókkol nazil goijjé zobin yiánot. Zeikká saibá soó ikká cúndor. Iín óilde Mongdu fara de muraya dhála arí. Mongdu hári zade dhála iín. Toi bekkúne dua goríba, muraya farail mottor Mongdu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.